Tervist! Minu nimi on Helen Anvelt. Ma osalen Missis Estonia Classic 2020 võistlustel. Minu kirg ja hobid on filmi tegemine ja tants. Mind võib näha salsapidudel roedaringis või rannakisombat nautimas või svingipidudel lindihopp ja palpuaat tantsimas või koguni seltskonnatantse tunde korraldamas või siis pidusid ja isegi laagrit. Tants teeb rõõmsaks. Tants on teraapia ja tants hoiab sind noore ja ilusana. Kui mu nägu on sulle võõras, siis võib-olla oled sa kuulnud mu häält. Kas siis raadiost või telereklaamist või koguni telefonist. Nii et järgmine kord, kui sa kuuled midagi sellist, telefon, millele te helistate, on hetkel hõivatud. Noomer katoris Danilis, you just signed. The dial phone number is busy at the moment. Siis tea, et mina tervitan sind. Ma olen välja annud ka oma loomingulise plaate ja minu sõnum maailmal on väga lihtne. Ela hetkes, jaga tingimustelt armastust ja järgne moonistustele. Tere, minu nimi on Elvi Ossipov. Olen abielus ja kahe tütre ema. Viimased 30 aastat töötan anesteesia intensiivravis. Minu tugevad oskused on professionaalsus, oskus hinnata ja olla tänulik. Osalen Missis Estonia Classic konkursil, kuna konkurss tõestab, et naise ilu on aegumatu. Tänan! Tere, olen Inge Lukk, tulen Rapla linnast. Ja osalen Miss Estonia Classic 2020 võistlusest. Olen huumorimeelne ja suhtun ellu positiivselt. Mulle meeldib palju sportida ja minu hobideks on musitseerimine ja joonistamine. Aitäh! Tere! Olen Jaana Haas. Osalen Miss Estonia Classic võistlusel. Olen naine, kes hindab ilu nii looduses kui inimestes. Olen aktiivse eluviisiga, käin ülepäeviti jooksmas ja ma leian, et praegune eluetapp on just kõige õigem. Tunnen end tugeva ja energiisena. Tere! Olen Ene Koppel Tallinnast. Osalen Missis Estonia Classic võistlustel. Olen positiivne, aktiivsete ja tervislike eluviisidega naiselik naine. Mul on kaks toredat last ja imearmas lapselaps. Mulle meeldib laulda, tantsida ja trennis käia. Kõige rohkem väärtust on perekonda ja inimeste vahelisi suhteid. Minu trumbiks on positiivsus. Aitäh! Tere! Olen Maire Roosilet, tulen Tallinnast. Osalen Missis Estonia Classic valimistel. Minu konkurentiks on minu kaksikõde Merike, kellega oleme kogu oma elu kõike koos teinud. Meid mõlemaid ühendab ühine mõte, et maailmas oleks õiglus. Ja minu moto, et naine võib olla kaunis igas vanuses, väärtustage naiste ilu. Tere, olen Merike Roosileht, elan Tallinnas, olen ühe poja ema. Osalen Missis Estonia Classic 2020 konkursil, kus minu konkurentiks on minu kaksikõde Maire, kes on minuga sarnane nagu kaks tilka vett. Igapäevaselt tegelen õiguse ja õiglusega juba viimased 20 aastat. Eesmärgiks on tagada kliendi rahulolu ja oma ala professionaalsus. Vabal ajal tegelen laulmise, tantsimise ja näitlemisega, mis pakub mulle tõelist elamust ja väljakutset. Arvan, et parem hilja kui mitte kunagi. Tänan teid!